Á sólríkum sumardegi fyrir komu jólasveinsins birtist okkur nokkuð dulafull vera sem í sakleysi sínu át súkkulaði með nokkrum velvöldum álfum. En það sem veran vissi ekki að það sem beið hennar var. Faggi, þú ert Faggi Harry. Það hlaut að vera, maður. Guðmundur hvarf í gær og hann þóttist vera hóms. Allt ekki haft þið, Harry, brot þessu brot. Ég misti einu sinni sauri í lækju á fókettanum. Jájá, dagsett. Ég kom með krakkar í lækjunum ykkur fyrir fókettanum. Jájá, dagsett. Býttu það eitthvað skriftið í gangi? Varst þú nokkar eitthvað við þig? Nei, mér ekkert síðan ég át rækjur. Fla. Regna skólan sér eru skýrar. Ég skýt, þið þrýfi. Upp með kostan eins og skó. Fuck. Ég er með þetta. Ég er eiginlega með bíbandi, kemur þér örskammastund. Nei, það ég sem skýt og þið þrýfi. Nei, ég verð að fara. Ég tek það bara nætuvakt. Djöður, stinga maður. Það gerði sko í svona eiginlega. Sjáðu maður. Ó, ok. Það var engin leikir hér. I felt a great disturbance in the force. Skálum í botn. Hvaða óþemur er þetta? Þú lagðir bílnum mínum vitlaust. Þú skellir bara smá smjör á þetta. Þetta flýgur. Já. Sjómlaður, sjómle. Pla. Hérna sjáum við hægri vegginn, við pissum á hann. Halldór Laxna, gullfiskar og nari. Hver er þar? Bara köttu. Fylgir ykkur bara engin sæmt hvað var þar gólfmót? Glósababinni búi! Stund hægri! Við skulum ekki örvænta. Ég geymi rúll upp í mínu boskaði. Er þetta bláma? Já. Ég er ekki fæðið í þessi prinsessa. Þú ert bara faggi. Hvar eru klámblöðir? Faggar. Já, þú ert hjá telt skákari. Nei, skef tapmannen bara sundur. Ég er búinn að vera í seminaríunum í 7 ár. Já, það er sem ég lagi mín vegna sko, en ég veit ekki hvað ég að segja samt. Já. Nei. Gust. Hvernig var hesturinn á litinn? Ég vill ekki giftast þér. Yeah.